Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар! Бөгөн Башҡортостан Республикаһында халыҡ-ара диктант яҙыу көнө. Диктант 6 телдә: урыҫ, башҡорт, сыуаш, марый, удмурт телдәрендә яҙыласаҡ. Ә беҙ һеҙҙең менән халыҡ-ара диктантты башҡорт телендә яҙасаҡбыҙ. Мин Низамова Нәзилә Хәсән ҡыҙы, Ҡыйғы районы Үрге Ҡыйғы ауылы лицейының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булам. Диктанттың маҡсаттары һәм бурыстары: тыуған телде өйрәнеүгә киң йәмәғәтселектең иғтибарын йәлеп итеү, тел мәҙәниәтен күтәреү, Башҡортостан Республикаһы халыҡтары телдәрен пропагандалау һәм популярлаштырыу, телде өйрәнеүгә ҡыҙыҡһыныу үҫтереү, ватан тарихына һәм мәҙәниәтенә хөрмәт тәрбиәләү. Диктантты ойоштороусылар: Башҡортостан Республикаһының Мәғариф һәм фән министрлығы, Башҡортостан Республикаһының Мәҙәниәт министрлығы, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы, Башҡортостан халыҡтары ассамблеяһы советы. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән Яныбай Хамматовтың «Төньяҡ амурҙары» романынан өҙөк яҙасаҡбыҙ. Диктант яҙыу ҡағиҙәләрен иҫегеҙгә төшөрәм. Иң тәүҙә тексты тулыһынса башынан аҙағына тиклем уҡып сығам. Унан һуң һәр һөйләмде айырым уҡыйым. Һеҙ яҙып өлгөрһөн өсөн һөйләмде киҫәктәргә бүлеп уҡып сығам. Иң аҙаҡ тексты яҙып бөткәндән һуң һеҙ тикшерһен өсөн һәм тыныш билдәләрен ҡуйып сығыр өсөн тағы ла бер тапҡыр тексты уҡып сығам. Башлайбыҙ. Тексты тулыһынса уҡып ишеттерәм. Яныбай Хамматовтың «Төньяҡ амурҙары» романынан өҙөк. Их, Уралым, ғәзиз Уралым! Алыҫ ерҙәрҙә йөрөп, дошман менән алышыусы Буранбай үҙ эргәңдә юҡлығын һиҙәһеңме икән? Һис юғында тыуған тупраҡҡа ҡайтып үлергә насип итһәсе Хоҙай Тәғәлә. Майор Лачин әлбиттә хаҡлы. Ҡасандан бирле барған һуғыштарҙа яугирҙарҙың яртыһынан күберәге ҡырылды. Аттар бөттө. Барҙары ла ныҡ арыған. Ҡылысты ҡылысҡа сапһаң, икеһенең дә йөҙө ҡайта. Алыштарҙа ла шуға оҡшаш нәмә бар. Әжәл менән уйнап, дошман һалдаттары менән көндән көнгә һуғыша торғас, әлегә иҫән ҡалған ҡайһы бер егеттәрҙең дә төҫө ҡасҡан. Яңынан хәл иткес һуғыш ҡабатланһа, улар ҙа, Буранбай менән полк командиры ла, Ҡарағош мулла менән штаб начальнигы ла яҡты донъя менән хушлашыр, моғайын. Улар үлгәндән һуң да ер өҫтөндәге тормош бөтөнләйгә һүнмәйәсәк. Кемдәрҙер иҫән ҡаласаҡтар, йәшәйәсәктәр. Бер быуын кешеләрен икенсе, өсөнсө, дүртенсе быуын кешеләре алмаштырасаҡ. Уларҙың киләсәк бәхете, артабанғы яҙмышы өсөн һуғышта һәләк булыусы батырҙар, исмаһам, ҡасан да булһа иҫкә алынырҙармы икән? Тыуған илен дошмандан ҡорсалап, ватан һуғышында ҡатнашыусылар
Киләсәк буын кешеләре өсөн игътибарһыз калмаһындар ине. Быаттар узгандан һуң бәхетле яшәячәк кешеләргә Рәсәй язмышын хәл итеүдә, уның газиз ерен француздардан һаклауда безнең дә тейешле өлеш индереүебезне исегездән сыгармаһагызсы. Һеҙҙең бәхетле булыуығыҙ өсөн күпме йылдар элек беҙ ҙә ҡан түктек, тип әйтергә мөмкинселек булһасы. Үлгән кешеләргә бер ни кәрәкмәй. Ләкин уның илде һаҡлаған ваҡытта күрһәткән батырлығы, донъяға тыуасаҡ яңынан-яңы үҫмерҙәрҙе атай-олатайҙар даны рухында тәрбиәләү өсөн кәрәк. Бородинолағы дәһшәтле һуғыш та тарихта эҙһеҙ юғалмаясаҡ. Унда ҡатнашыусылар рухы һәр быуын кешеләрендә мәңгегә фәһем алырҙай ғорурлыҡ тойғоһо уятасаҡ. Шул саҡта француздар тарафынан Төньяҡ Амурҙары тип исемләнеүсе башҡорт яугирҙарының батырлыҡтары ла телгә алынмай ҡалмаһын ине. Төрлө уй-хыялдарға күмелеп ята торғас, Буранбай таң ҡыйылыр алда ғына йоҡлап китте. Текстың исемен яҙып ҡуяйыҡ. Яныбай Хамматовтың «Төньяҡ Амурҙары» романынан өҙөк. Иҫегеҙгә төшөрәм, һәр һөйләмде тулыһынса унан киҫәктәргә бүлеп уҡыйым. Унан һуң тағы ла тулыһынса уҡып сығам. Тексты ҡыҙыл юлдан башларға онотмағыҙ. Беренсе һөйләмде тыңлайбыҙ. Их, Уралым, ғәзиз Уралым. Яҙабыҙ. Их, Уралым, ғәзиз Уралым. Тулыһынса. Их, Уралым, ғәзиз Уралым. Яңы һөйләм. Алыҫ ерҙәрҙә йөрөп, дошман менән алышыусы Буранбай үҙ эргәңдә юҡлығын һиҙәһеңме икән? Яҙабыҙ. Алыҫ ерҙәрҙә йөрөп, алыҫ ерҙәрҙә йөрөп, дошман менән алышыусы, дошман менән алышыусы Буранбай үҙ эргәңдә юҡлығын, үҙ эргәңдә юҡлығын һиҙәһеңме икән? Һиҙәһеңме икән? Ҡабатлайым. Алыҫ ерҙәрҙә йөрөп, дошман менән алышыусы Буранбай үҙ эргәңдә юҡлығын һиҙәһеңме икән? Яңы һөйләм. Һис юғында тыуған тупраҡҡа ҡайтып үлергә насип итһәсе, Хоҙай Тәғәлә. Яҙабыҙ. Һис юғында. Һис юғында тыуған тупраҡҡа ҡайтып үлергә.
тыуған тупракка кайтып үләргә. Насип итһәсе Ходай Тәгалә. Насип итһәсе Ходай Тәгалә. Тулыһынса, һис югында тыуган тупракка кайтып үләргә насип итһәсе Ходай Тәгалә. Яңа һөйләм. Майор Лачин әлбиттә хаклы. Язабыз. Майор Лачин әлбиттә хаклы. Майор Лачин әлбиттә хаклы. Яңа һөйләм. Касандан бирле барган һугыштарда яугирларның яртыһынан күбрәге кырылды. Язабыз. Касандан бирле барган һугыштарда Касандан бирле барган һугыштарда яугирларның яртыһынан күбрәге кырылды. Яугирларның яртыһынан күбрәге кырылды. Тулыһынса, касандан бирле барган һугыштарда яугирларның яртыһынан күбрәге кырылды. Яңа һөйләм. Аттар бетте. Язабыз. Аттар бетте. Киләһе һөйләм. Барҙары ла ныҡ арыған. Язабыз. Барҙары ла ныҡ арыған. Тулыһынса, барҙары ла ныҡ арыған. Яңа һөйләм. Ҡылысты ҡылысҡа сапһаң, икеһенең дә йөҙө ҡайта. Язабыҙ. Ҡылысты ҡылысҡа сапһаң, ҡылысты ҡылысҡа сапһаң, икеһенең дә йөҙө ҡайта. Икеһенең дә йөҙө ҡайта. Тулыһынса. Ҡылысты ҡылысҡа сапһаң, икеһенең дә йөҙө ҡайта. Яңы һөйләп. Алыштарда шуға оҡшаш нәмә бар. Яҙабыҙ. Алыштарда ла шуға оҡшаш. Алыштарда ла шуға оҡшаш нәмә бар. Тулыһынса. Алыштарда ла шуға оҡшаш нәмә бар. Яңы һөйләп. Әжәл менән уйнап, дошман һалдаттары менән көндән-көнгә һуғыша торғас, әлегә иҫән ҡалған ҡайһы бер егеттәрҙең дә төҫө ҡасҡан. Яҙабыҙ. Әжәл менән уйнап, дошман һалдаттары менән көндән-көнгә һуғыша торғас,
көндән көнгә һугыша торгас, әлегә иҫән калган кайһы бер егеттәрҙең дә төҫө ҡасҡан. Тулыһынса. Әжәл менән уйнап, дошман һалдаттары менән көндән көнгә һуғыша торғас, әлегә иҫән ҡалған ҡайһы бер егеттәрҙең дә төҫө ҡасҡан. Яңы һөйләм. Яңынан хәл иткес һуғыш ҡабатланһа, улар да, Буранбай менән полк командиры ла, Ҡарағош мулла менән штаб начальнигы ла яҡты донъя менән хушлашыр моғайын. Яҙабыҙ. Яңынан хәл иткес һуғыш ҡабатланһа, улар да Буранбай менән полк командиры ла, Ҡарағош мулла менән штаб начальнигы ла, яҡты донъя менән хушлашыр моғайын. Тулыһынса. Яңынан хәл иткес һуғыш ҡабатланһа, улар да, Буранбай менән полк командиры ла, Ҡарағош мулла менән штаб начальнигы ла яҡты донъя менән хушлашыр моғайын. Яңы һөйләм. Улар үлгәндән һуң да ер өҫтөндәге тормош бөтөнләйгә һүнмәйәсәк. Ер өҫтөндәге тормош бөтөнләйгә һүнмәйәсәк. Тулыһынса. Улар үлгәндән һуң да ер өҫтөндәге тормош бөтөнләйгә һүнмәйәсәк. Яңы һөйләм. Кемдәрҙер иҫән ҡаласаҡтар, йәшәйәсәктәр. Яҙабыҙ. Кемдәрҙер иҫән ҡаласаҡтар. Йәшәйәсәктәр. Яңынан уҡыйым. Кемдәрҙер иҫән ҡаласаҡтар, йәшәйәсәктәр. Яңы һөйләм. Бер быуын кешеләрен икенсе, өсөнсө,
4-нче буын кешеләре алмаштырасак. Язабыз. Бер буын кешеләрен икенче, өченче, 4-нче буын кешеләре алмаштырасак. 4-нче буын кешеләре алмаштырасак. Тулыһынса. Бер буын кешеләрен икенче, өченче, 4-нче буын кешеләре алмаштырасак. Яңа һөйләм. Уларның киләсәк бәхете, артабанғы язмышы өсөн һугышта һәлак булыусы батырҙар исмаһам ҡасан да булһа иҫкә алынырҙармы икән? Яҙабыҙ. Уларҙың киләсәк бәхете, артабанғы яҙмышы өсөн һугышта һәлак булыусы батырҙар исмаһам ҡасан да булһа иҫкә алынырҙармы икән? Ҡасан да булһа иҫкә алынырҙармы икән? Ҡасан да булһа иҫкә алынырҙармы икән? Тулыһынса. Уларҙың киләсәк бәхете, артабанғы яҙмышы өсөн һугышта һәлак булыусы батырҙар исмаһам ҡасан да булһа иҫкә алынырҙармы икән? Яңы һөйләм. Тыуған илен дошмандан ҡурсалап, Ватан һуғышында ҡатнашыусылар киләсәк быуын кешеләре өсөн иғтибарһыҙ ҡалмаһындар ине. Яҙабыҙ. Тыуған илен дошмандан ҡурсалап. Тыуған илен дошмандан ҡурсалап. Ватан һуғышында ҡатнашыусылар. Ватан һуғышында ҡатнашыусылар. Киләсәк быуын кешеләре өсөн. Киләсәк быуын кешеләре өсөн. Иғтибарһыҙ ҡалмаһындар ине. Иғтибарһыҙ ҡалмаһындар ине. Тулыһынса. Тыуған илен дошмандан ҡурсалап, Ватан һуғышында ҡатнашыусылар киләсәк быуын кешеләре өсөн иғтибарһыҙ ҡалмаһындар ине. Яңы һөйләм. Быуаттар уҙғандан һуң бәхетле йәшәйәсәк кешеләргә Рәсәй яҙмышын хәл итеүҙә, уның ғәзиз ерен француздарҙан һаҡлауҙа беҙҙең дә тейешле өлөш индереүегеҙҙе иҫегеҙҙән сығармаһағыҙсы. Һеҙҙең бәхетле булыуығыҙ өсөн күп йылдар элек беҙ ҙә ҡан түктек, тип әйтергә мөмкинселек булһасы.
Яҙабыҙ. Быуаттар уҙғандан һуң бәхетле йәшәйәсәк кешеләргә Рәсәй яҙмышын хәл итеүҙә уның ғәзиз ерен француздарҙан һаҡлауҙа беҙҙең дә тейешле өлөш индереүебеҙҙе иҫегеҙҙән сығармағыҙсы. Һеҙҙең бәхетле булыуығыҙ өсөн күп йылдар элек беҙ ҙә ҡан түктек тип әйтергә мөмкинселек булһасы. Һөйләмде тулыһынса уҡыйым. Һөйләмдә тура телмәр бар. Тура телмәр эсендә 2 һөйләм. Иғтибарлы булығыҙ. Быуаттар уҙғандан һуң бәхетле йәшәйәсәк кешеләргә Рәсәй яҙмышын хәл итеүҙә уның ғәзиз ерен француздарҙан һаҡлауҙа беҙҙең дә тейешле өлөш индереүебеҙҙе иҫегеҙҙән сығармаһағыҙсы. Һеҙҙең бәхетле булыуығыҙ өсөн күп йылдар элек беҙ ҙә ҡан түктек тип әйтергә мөмкинселек булһасы. Яңы һөйләм. Үлгән кешеләргә бер ни кәрәкмәй. Яҙабыҙ. Үлгән кешеләргә бер ни кәрәкмәй. Үлгән кешеләргә бер ни кәрәкмәй. Тулыһынса. Үлгән кешеләргә бер ни кәрәкмәй. Яңы һөйләм. Ләкин уның илде һаҡлаған ваҡытта күрһәткән батырлығы, донъяға тыуасаҡ яңынан-яңы үҫмерҙәрҙе атай-олатайҙар даны рухында тәрбиәләү өсөн кәрәк. Яҙабыҙ. Ләкин уның илде һаҡлаған ваҡытта күрһәткән батырлығы, уның илде һаҡлаған ваҡытта күрһәткән батырлығы донъяға тыуасаҡ. Яңынан-яңы
яңынан яңы үҫмерҙәрҙе. Атай-олатайҙар даны рухында. Атай-олатайҙар даны рухында. Тәрбиәләү өсөн кәрәк. Тәрбиәләү өсөн кәрәк. Тулыһынса. Ләкин уның илде һаҡлаған ваҡытта күрһәткән батырлығы донъяға тыуасаҡ яңынан яңы үҫмерҙәрҙе атай-олатайҙар даны рухында тәрбиәләү өсөн кәрәк. Яңы һөйләм. Бородинолағы дәһшәтле һуғыш та тарихта эҙһеҙ юғалмаясаҡ. Яҙабыҙ. Бородинолағы дәһшәтле һуғыш та Бородинолағы дәһшәтле һуғыш та тарихта эҙһеҙ юғалмаясаҡ. Тарихта эҙһеҙ юғалмаясаҡ. Тулыһынса. Бородинолағы дәһшәтле һуғыш та тарихта эҙһеҙ юғалмаясаҡ. Яңы һөйләм. Унда ҡатнашыусылар рухы һәр быуын кешеләрендә мәңгегә фәһем алырҙай ғорурлыҡ тойғоһон уятасаҡ. Яҙабыҙ. Унда ҡатнашыусылар рухы Унда ҡатнашыусылар рухы һәр быуын кешеләрендә мәңгегә фәһем алырҙай ғорурлыҡ тойғоһон уятасаҡ. Ғорурлыҡ тойғоһон уятасаҡ. Тулыһынса. Унда ҡатнашыусылар рухы һәр быуын кешеләрендә мәңгегә фәһем алырҙай ғорурлыҡ тойғоһон уятасаҡ. Яңы һөйләм. Шул саҡта француздар тарафынан Төньяҡ Амурҙары тип исемләнеүсе башҡорт яугирҙарының батырлыҡтары ла телгә алынмай ҡалмаһын ине. Яҙабыҙ. Шул саҡта француздар тарафынан Төньяҡ Амурҙары тип исемләнеүсе башҡорт яугирҙарының батырлыҡтары ла телгә алынмай ҡалмаһын ине. Телгә алынмай ҡалмаһын ине. Ҡыҙыл юлдан. Төрлө уй-хыялдарға күмелеп ята торғас, Буранбай таң ҡыйылыр алда ғына
йоклап китте. Язабыз. Төрле уй-хыялдарга күмелеп ята торгас, төрле уй-хыялдарга күмелеп ята торгас, Буранбай таң кыйылыр алда гына, Буранбай таң кыйылыр алда гына йоклап китте. Йоклап китте. Тулыгынса. Төрле уй-хыялдарга күмелеп ята торгас, Буранбай таң кыйылыр алда гына йоклап китте. Тексты язып беттек. Хәзер тексты тулыгынса укып ишеттерәм. Ә һез тикшереп, тыешлы тыныш билдәләрен куеп барырсыз. Яныбай Хамматовтың «Төньяк амурлары» романынан өзек. Их, Уралым, газиз Уралым. Алыс ерләрдә йөреп, дошман менән алышыусы Буранбай үз эргәһендә юклыгын һизәһеңме икән? Хис югында тыуган тупракка кайтып үләргә насип итһәсе Ходай Тәгалә. Майор Лачин, әлбиттә, хаклы. Касандан бирле барган һугыштарда яугирдардың яртыһынан күберәге кырылды. Аттар бетте. Бардары ла нык арыган. Кылысты кылыска сапһаң, икеһенең дә йөзе кайта. Алыштарда ла шуга охшаш нәмә бар. Әҗәл менән уйнап, дошман солдаттары менән көндән көнгә һугыша торгас, әлегә исән калган кайһы бер егетләрнең дә төсе каскан. Яңынан хәл иткес һугыш кабатланһа, улар да Буранбай менән полк командиры ла, Карагыш мулла менән штаб начальнигы ла якты дөнья менән хушлашыр, мугаен. Улар үлгәндән һуң да ер өстендәге тормыш бөтенләйгә һүнмәясәк. Кемдәрдер исән каласактар, яшәясәктәр. Бер буын кешеләрен икенсе, өсенсе, дүртенсе буын кешеләре алмаштырасак. Уларның киләсәк бәхете, артабанғы язмышы өсөн һугышта һәлак булыусы батырҙар, исмаһам, ҡасан да булһа иҫкә алынырҙармы икән? Тыуған илен дошмандан ҡурсалап, ватан һуғышында ҡатнашыусылар, киләсәк быуын кешеләре өсөн иғтибарһыҙ ҡалмаһындар ине. Быуаттар уҙғандан һуң бәхетле йәшәйәсәк кешеләргә Рәсәй яҙмышын хәл итеүҙә, уның ғәзиз ерен француздарҙан һаҡлауҙа беҙҙең дә тейешле өлөш индереүебеҙҙе иҫегеҙҙән сығармаһағыҙсы. Һеҙҙең бәхетле булыуығыҙ өсөн күп йылдар элек беҙ ҙә ҡан түктек. Тик әйтергә
мөмкинселек булһасы. Үлгән кешеләргә бер ни кәрәкмәй. Ләкин уның илде һаҡлаган ваҡытта күрһәткән батырлығы, донъяға тыуасаҡ яңынан-яңы үҫмерҙәрҙе атай-олатайҙар даны рухында тәрбиәләү өсөн кәрәк. Бородинолағы дәһшәтле һуғыш та тарихта эҙһеҙ юғалмаясаҡ. Унда ҡатнашыусылар рухы һәр быуын кешеләрендә мәңгегә фәһем алырҙай ғорурлыҡ тойғоһон уятасаҡ. Шул саҡта француздар тарафынан «Төньяҡ Амурҙары» тип исемләнеүсе башҡорт яугирҙарының батырлыҡтары ла телгә алынмай ҡалмаһын ине. Төрлө уй-хыялдарға күмелеп ята торғас, Буранбай таң ҡыйылыр алда ғына йоҡлап китте. Тамам. Рәхмәт.